Burung sekretaris adalah burung pemangsa dari Afrika. Burung yang satu ini sangat suka berjalan, sembari berburu mangsa. Dengan hentakan kaki yang kuat ke tubuh buruannya, burung sekretaris akan dengan mudah melumpuhkan mangsanya. Biasanya binatang ini mangsa tikus dan hewan kecil lainnya. Meskipun sebagian besar waktunya dihabiskan di tanah, burung sekretaris adalah penerbang yang cukup baik. Unggas yang satu ini adalah burung monogami, alias hanya akan memiliki satu pasangan seumur hidupnya.